Kuri uno munsi, igenekerezo rya 1 Ruhuma umwaka w'2025, ni umunsi udasanzwe muri Kaminuza y'u Burundi ku ruhande rw'abanyeshure, aho turamutse twakira abanyeshure bashasha bagira umugwi wa 14 bo mu ntunganyo shasha yiswe BMD mu mfunyapfunyo y'igifaransa, bisigura baccalauréat, maîtrise, doctorat. Nk'uko ubuserukizi bukuru bw'abanyeshure ba Kaminuza y'u Burundi, turahimbagwa cyane iyo tubonye bene wacu na bashiki bacu baje muri Kaminuza y'u Burundi. Uwo mwaka w'ishure wa 2024 ushira 2025 twakiriye abanyeshure bashasha mu gihe hari amahoro n'umutekano mu bigo vyose vya Kaminuza y'u Burundi. Vyumvikana rero ko umwaka w'ishure watanguye neza, tukaba kandi twizeye ko uzorangira nk'uko twawutanguye. Nk'uko vyamye bikorwa, naho vyahinduye isura, muri Kaminuza y'u Burundi iyo haje abanyeshure bashasha, ubuyobozi bwa kaminuza bufatikanije n'ubuserukizi bukuru bw'abanyeshure burategekanya ikiringo co kwereka umwonga uhuma n'ubudahuma abo banyeshure bashasha baje, kugira ngo bamenye aho baje n'ico baje gukora. Mw'uyu mwaka rero dukoze uyu mugigwa twishimikije icivugo kigira kiti: "Uruhara rw'abanyeshure ba kaminuza mu gushikira imbono kazoza y'u Burundi, igihugu cifashe muri 2040, igihugu giteye imbere muri 2026." Ibijanye n'iki civugo twabiciye irya nino mu kiganiro umwubahwa aturongoye ku rwego rw'igihugu yadushikirije. Imana ibahezagire cyane. Hamwe n'ivyo, ntitworeka gushimira Leta y'u Burundi ku ngingo yafashe ikongera ikayishyira mu ngiro yo kongereza agafashanyo ngurane ku banyeshure b'amakaminuza ya leta, aho kavuye ku mafaranga 60,000 kagashikwa ku mafaranga 100,000. Tukaba twizeye ko n'ibindi tudasiba gusaba izobishikako, navyo akaba ari nk'ibi: nko gusubizaho uburiro ku banyeshure, restaurant universitaire zahagaritswe, gusanura inzu z'uburaro bw'abanyeshure, gusubiramwo ingingo yahinduye uburyo bwo kwakira abanyeshure bashasha, intégration, n'ibindi. Turashimira kandi ubuyobozi bwa Kaminuza y'u Burundi ku kuntu bufashanya n'abanyeshure mu gutorera inyishu ibibazo bitandukanye, tukongera tugasaba ubwo buyobozi nyene ko bwoshigikira abanyeshure mu migambi baba bariko barategura. Aho twovuga nk'iyi: turifuza ko hoshingwa ikinyamakuru canke iradiyo ishikiriza ibijanye n'abanyeshure ba kaminuza. Kabiri, turifuza kandi gushinga ikigega kigenewe gufashanya hagati y'abanyeshure ba Kaminuza y'u Burundi mu bihe vyiza canke bibi. Aha rero abanyeshure bashasha canke twebwe abahasanzwe, hari vyinshi tubwirizwa gukora. Bashasha bofata nkama ibi bikurikira. Abashasha mu vyumva, mubwirizwa gukurikiza impanuro nziza muhabwa n'abigisha hamwe n'abakuru banyu. Kabiri, murakurikiza imico n'imigenzo vy'Abarundi. Gatatu, muravavanura n'ingeso mbi z'ubuhumbu nk'uko vyibonekeza akenshi mu rwaruka rwa none, kuko mwebwe mwagiriwe amahirwe yo gushika muri Kaminuza y'u Burundi, mufatwa nk'intwazangabo. Rero mubwirizwa kuba urumuri nk'uko kaminuza mwajemwo ari rumuri rumurikira igihugu. Tubahamagarira kandi kwirinda agakukuguko, niho haviramwo abagenzi babi, mbere hakavamo n'ingeso mbi nk'ubusambanyi, ibihava bigatera bamwe guheba amashure. Ivyo twaravyiboneye. Turabahanura ubugira kandi kwitwararika ivyigwa kugira ngo abe ari vyo bizobafasha guhindura uko mubayeho uyu munsi. Kubasangwa, duhamagariwe kuba hagufi batoya bacu mu kubandanya tubereka inzira nziza izobafasha kumenya mu ishure no mu buzima busanzwe. Twirinde kuza turabahenda kugira tubakure kwibi canke biriya. Nk'uko mubizi rero, mugishika twabita amazina menshi kandi ababereye naho mutabitahura neza. Nk'abanyeshure mwaje musanga ngaha, dusanzwe dufise akazina kandi keza k'ubuhizi, nako akaba ari abapolisime. No mu karirimbo mwaririmbye mwabivuze yuko polisime uri umugabo, sivyo? Nta nkeka. Tumaze kwihweza ukuntu mwaje mumeze harya haruguru kuri porutaye mucinjira, tumaze kubona ko hari ibyo mutazi kandi mwabwirizwa kumenya, tumaze kumva amajwi yanyu adusaba ko twobereka umwongo uhuma be n'udahuma, turavye inyifato zanyu mu gihe twariko turabereka ico ari cyo kaminuza y'u Burundi, twebwe abapolisime dufashe ibi bikurikira. Uhereye uyu mwaka, uku kwezi, iyi ndwi, uyu munsi, iyi tariki n'uwo mugoroba, kuva ubu ntimucitwa abapiwa canke abapiwanti. Mwitwa abapolisime, akazina k'ubuhizi murakarosa. Turabemereye gutereka imishatsi uko mwahora. Turabahaye uburenganzira bwo kuja mu bibanza bimwe bimwe twari twarababujije. Ariko naho tubakiriye tukongera tukabahindurira izina, ntitubabwiye ngo mukore ibidakorwa muri kaminuza y'u Burundi. Uwuzobikora azohanwa hisunzwe amategeko, yaba ay'igihugu, ya kaminuza canke y'ikibano. Mu kurangiza, tukaba dushimiye cyane bimwe bivuye ku mutima abantu bafashije kuva mu ntango gushika ubunyene. Murakoze.